marayaramrag po kaninyong amin mga ngot. Muan po June 21. Mga anunsyo asin pagirumdum una, pag-turn off man po kan sa indong mga cellphones habang yaon na po kamo sa laog kan simbahan, lalo na po kung nagpuon na ang Santa Misa. Ikarwa, bantayan po ang sa indong mga bag asin personal na gamit, asin dai magwalat nin anuman na bagay sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Ikatulo, sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarom an tuong kamot. Kuwaon an ostya gamit an tuong kamot, asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Ikaupat, ang sa tong second collection para sa satuyang pagpadagos na pagpakarahay asin maintenance kan sa tong mga fasilidades. Ikalima, salamat po sa pagsimbag sa pangapudan kan arsobispo na mag-ambag kita bilang tabang sa mga tugang nyatong naapektuhan kan linog sa Mindanao. Sa paagi kan sa indong tabang, ang sa tung parokya nakatipon nin 26,770 pesos kan nakaaging Domingo. Asintulos na itinaupo niyato sa palasyo tanganing ipadara sa Mindanao. Salamat po. Ikaunom, nagpuon na po ang pagbisita kan imahe ni Inang Katipanan asin Santa Cruz. Iniparti kan pag-andam niyato sa Jubileo kan parokya. Nagpuon na ang pagbisita sa barangay Santa Barbara Old. Makihumapot na lang po kan schedule sa indong mga barangay. Ikapito, padagos po ang nobinaryo kan kaumawan kan sa tong mahal na ina nindaing sagkod sa pagtabang. Ang kapiestahan gigibuon sa Sabado, Pitsa 27 kan Hunyo. Igwa po nin prosesyon. Kawalo, ngunya na Pitsa 20 sa tuyang pinunan ang nobena sa kaumawan ni San Pedro asin San Pablo. Ang kapiestahan po isisilibrar sa Lunes, Pitsa 29 kan Hunyo. Alagad ang misa, gigibun po pagkaaga sana. Ikasiyam, sa Pitsa 29, Lunes po iyan, kapiestahan ni San Pedro asin San Pablo. Iyo po ang ika-75th Jubilee of Cáceres as an archdiocese. Ang mga padi asin pamayo kan mga councils kan mga parokya matiripon sa basilika asin katedral para sa mahalagang okasyon. Kaya po mayo nin misa pakahapon sa aldaw na iyan. Igwa po nin adjustment kan misa sa barangay San Miguel durante kan pagbisita ni Inang Katipanan asin Santa Cruz. Ikasampulo sa Pitsa 29 kan Hunyo, aldaw na Sabado, iyan pagpuon kan nobena kin Nuestra Santa Maria Gorete, ang patrona kan mga jóvenes. Ini bilang pag-andam sa kapiestahan kan sa indong patrona sa Pitsa 6 kan Hulyo. Asin an huri, sa Hulyo 11, aldaw na Sabado, magkakaigwa po nin formasyon ang mga bagong miyembros kan Our Lady of Katipanan Association. Asin sa Pitsa 12, aldaw na Domingo, gigibuhon ang pag-ako kan mga bagong miyembro kan asosasyon. An pong pang-alasay sa misa, dinudulot adi mga minasunod na intensyones. Pasasalamat ni Angus
Angustia Hinilya and family. Pasasalamat ni Lerma Dorana and family. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. J. Regaspe and family. Pasasalamat ni Lilia Dital. Pasasalamat dulot ni Romeo V. Mangusan. Pasasalamat dulot ni Delia Bigkas. Pasasalamat dulot ni Geraldine Bartulay. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Winston Aslor. Pasasalamat dulot Kantatad Almasco family. Pasasalamat dulot ni Mr. Juven Tataro. Pasasalamat dulot ni Julieta Sagada. Pasasalamat dulot ni Hilda Dasa. Pasasalamat dulot ni Consortia Bicaldo and family. Petition Mass dulot ni Moses and Rome. Petition Mass dulot ni Engineer June and Tess V. Septimo and family. Misa Laudati dulot ni LB Villalos para sa Kamawan kay Santa Rita of Cassia. Asin Saint Expeditos dulot ni Rose Valiente. Para sa kalag ni Vicente Jr. E. Martin from Anonymous, Misa Kumun dulot kan mga minasunod, Nelly Salcedo and family, Magnolia Aguado, Jose Nulias, Clemencia Salcedo, LV Villaluz, Antoinette Baldovino, Antoinette Baldovino. Para sa kalag ni Belen, dulot ni Clemencia Salcedo. Para sa kalag ni Ben, dulot ni Clemencia Salcedo. Para sa kalag ni Cherry Ann Israelo Jr., dulot ni Jocelyn Ilivado and family. Kalag ni Claudio, dulot ni Josie Nolias. Misa Kumun, dulot ni Mrs. Norma Federes. Kalag ni Crescenciano, dulot kan Bicaldo Camacho family. Kalag ni Dionisio, dulot ni Magnolia Aguado. Para sa kalag ni Dominga E. Adriano, dulot ni Jocelyn Ilivado and family. Para sa kalag ni Francisco A. Enrica, dulot ni Nelly Salcedo and family. Para sa kalag ni Francisco A. Lolita, dulot ni Mr. and Mrs. Roberto Tejada and family. Para sa kalag ni Jesus A. Natividad, dulot ni Clemencia Salcedo. Para sa kalag ni Jose Jenny, dulot ni Gemma Espiritu. Para sa kalag ni Lorenzo E. Romeo, dulot kan Bicaldo Camacho family. Para sa kalag ni Nestor, dulot ni Julieta Sagada. Para sa kalag ni Orlando, dulot ni Clemencia Salcedo. Para sa kalag ni Quirino Edwin, dulot ni Mrs. Norma Federes. Para sa kalag ni Ranel Jesus Niño, dulot ni Rose Valiente. Para sa kalag ni Rogelio, dulot ni Rosita Rule. Para sa kalag ni Rolando E. Andres, dulot ni Imelda Salcedo. Para sa kalag ni Ronel, dulot ni Ernesto Referente. Para sa kalag ni Ruben Sr. A. Elena, dulot ni Mr. and Mrs. Roberto Tejada and family. Para sa kalag ni Stephen Carl, dulot ni Mr. and Mrs. Walter Llanes. Para sa kalag ni Soilo E. Regina, dulot ni Jocelyn Ilivado and family. Para sa kalag ni Ivan, dulot ni Mr. and Mrs. Eleuterio Penetrante Jr. and family. Asin para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Anonymous.
Iiba man niya to, ang mga minasunod na intensyon para sa satong pamibi, para sa kalag ni Francisco, para sa kalag ni Francisco A. Andrea, asin misa kumun, inigabos dulot ni Rosefel Barba. Nguan po ay kadusing Domingo kan ordinaryong panahon. Ngunya na Domingo, kita pinapagirumdum kan pangangaipon niya to na magkaigwa nin kusugbuot sa pagsaksi kan sa tung pagtubod. Ang liturhiya nato unyan, nagpapahayag sa sato na day kita matakot na magpahiling nin tunay na pagsaksi sa mga katukdoan kan kagurangnan. Ipagselebrar niya to sa Eucharistia an satong pagkasararo sa pagkabuhay kan satong pagtubod. An manginginutan po sa Santa Misang ini, iyo po ang satong Cora Paroko, Reverendo Padre Albert S. Urilio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Nadaling makakaagaw, ngunit kapuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Mga magdurugang sa imong
sa liwanag kan tataramon, ang laong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na daing makakaagaw, unikabuya sa samuyang tahap. Kaugmahan na daing makakahamen, kung kami sa imo pinabuli. Sa ngaran ka nama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta. Ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkasumaro ka na Espiritu Santo. Mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ang Ebanghelyo, liwat nagpapagiramdom sa satuya na day kita matakot. Ang pagkatakot sarong realidad sa satong buhay, alagad padagos kitang pinapakusog sa paagi kan tataramon kan satong kagurangnan. Dahil kita mahalaga. Ngunya na aldaw, ngunya na Domingo, sa tuya man na pinagseselebrar an aldaw kan mga ama. Kaya sa tuyang ipagpamibi na sindamagin pusog, tanganing magampanan ninda ang sa indang obligasyon bilang pamayokan sa indang pamilya. Matugang akontan sa tong makasalan, tanganing magkanigaw kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ido mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga taon marahay ang buo. Inoong maumiika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kakurangan ang kinupong Jesucristo, kakurangan na Diyos, podero kan Diyos, aking kan Ama.
kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansang mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turog kahalangkap. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurangnan, magkaigwalugod kami, kandanay na takot, asin pagkamot sa banal mong ngaran. Tadainanggad nagkukulang sa saimong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa saimong pagkamot. Uli, Kesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibang mo nabubuhay, asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita, sin maghinanyo kan liturhia, kan tataramon. 365. Si Propeta Jeremias, dai nagpadara sa pagkatakot nin huli taaram niya, na dai siya papabayaan kan Diyos. Hinanyogon po niya to, an enot na babasahon. Sabi ni Jeremias, tanadangog ko ang mga balubagi nindakol, pagkatakot sa palibot. Magsumbong kamo, isusumbong ta siya, ang gabos kong katuod, nagmamanman sagkod na ako mapadungkal. Tibaad lamang magpaloko, sa siring, dadaugon ta siya, asin mababalos. Alagad ang kagurangnan, kaiba ko, siring sa mapangyaring bayani. Kaya, ang mga naglalamag sako, masurukamang, mapapasupog nin makuri, tadai nangyari, ang mga pakana. Insulto, sagkod paman, dai malilingawan. Alagad kagurangnan nin mga hukbo, parabalo kan suripot, naghihiling kan buot asin puso. Mahiling ko man lugod ang pagbalos mo sa inda, ta sa imo ko ihinayag ang sakong laban. Magawit sa kagurangnan, magomaw sa kagurangnan, ta inagaw niya ang kalag kandaing sukat, sa kamot kan mga paragibo nin maraot. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Ta para sa imo, tinitios ko ang pagtuya-tuya. Natatakupan nin insulto ang sakong lalawgon. Lawi na ako sa sakong mga tugang. Dayuhan sa mga aki kan sakong ina. Takinakan ako kan pag-inom ko para sa imong harong. Ang mga pagtuya-tuya kan mga nagtuya-tuya sa imo, nahulog sako. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Kaya ako sa imo namimibi kagurangnan. Sa panahon nin pagmarhay,
Diyos, sa dakula mong karahayan, buot, simbaga ako, sa katotoohan kantabang mong kaligtasan. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyoga ako kagurangnan. Simbaga ako kagurangnan, tamarahay ang pagkaherak mo. Susog sa dakula mong pagkamaherakon, lilingya ako. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyoga ako kagurangnan. Maghiling an mapakumbaba asin magugma sinda. Mga naghahanap sa Diyos, mabuhay an sa indong puso. Tadinangog kan kagurangnan an mga daing sukat. An sa iyang mga bihag, dain niya hinamak. Mag-omaw sa iya an langit asin ang daga, ang dagat saka ang gabos diyan na nagkakamang. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyoga ako kagurangnan. Ninhuli sa pagkasala kan sarong tawo, naulakitan ang katauhan kan pagkakasala. Alagad ninhuli ki Kristo, nagkaigwa nin paglaom para sa kaligtasan kan katauhan. An ikaduwang babasakon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaya siring nahuli kan sarong tawo, luminaog sa kinaaban ang kasaalan, asin huli kan kasaalan ang kagadanan. Asin siring sa luminakop sa gabos na tawo, ang kagadanan, huli ta nagkasala ang gabos. Bago kantugon, igwana ning kasaalan sa kinaaban. Asin bagaaman, dai mabibilang ang kasaalan, kun mayong tugon. Naghadi ang kagadanan, puon ki Adan, sagkod ki Mueses. Dawa sa mga dai nagkasala, ninsiring sa paglapas ni Adan, na iyo ang ladawan kan madatong, alagad bako siring sa pagkahulog kan biyaya na itinauta. Kun ang kalapasan kan saro, ang dakol nagadan, lalo man na nagdakol ang grasya kan Diyos, asin ang ugay sa grasya kan sarong tawo, na iyo si Hesukristo para sa dakol. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gapos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kaya day kamo sa inda matakot, tamayong natatahuban na dai mahahayag, asin mayong hilom na dai maaaraman. An itinaram ko sa indo sa diklom, isabi nindo sa liwanag, anadangog nindo kan sa indong mga talinga, iharubay nindo sa ibabaw kan mga bubungan. Day kamo matakot sa inda, na nagagadan nin hawak, alagad dai makakagadan kan kalag. Matakot kamo sa iya sa nakakalagalag kan kalag asin hawak sa impyerno. Bakong anduang maya, pinapabakal na barato sana, alagad mayo ni saro sa inda na nahuhulog sa daga na daitugot kan sa indong ama. An buhok nindo sa payo, gabos bilang, kaya day kamo matakot. Mas mahalaga kamo kisa dakol na maya, kaya an sisayman na magmidbid sako sa atubang kan mga tao. Ako man, mimidbiron ko siya sa atubang kan ama, kung yaon sa langit. An magnigar sako sa atubang kan mga tao, ninigaran ko man siya sa atubang kan ama kung nasa langit. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Just in case po gusto nindong magkaigwang tukawan, igwa pong tukawan digdi na bakante. Kasi mga nakatindog po dyan sa side, baka pwedeng tabangan na iluwas ining ibang tukawan. So first of all, an sa kuya pong pagsaludar sa mga enot sa ama na uyangon yan, ang mga ama na nasa kasibutan, mga ama na nagtalikod na sa buhay na ini, mga adoptive father, ini ang aldaw ni Inda na sa tuyang didikar kan kinaban para sa Inda. Kaya palakpakan po niya to ang sa tuyang mga fathers. Angay po ang ebanghelyo para sa aldaw na ini. Dakulang tabang asin inspirasyon sa satuyang paghurup-hurup sa napakahalagang papel na ginagampanan kan ama. One time may nakaulay akong sarong bank manager, sabi ko, halita kang da inahiling. Aram mo nga, Father, si agum ko nagtalikod pa sana, nagraan pa sana, 3 months ago. Tapos sabi niya, masakit pala niya, Father, mayo ning katuwang sa pagkabuhay. Kaya talagang dara niya ang gabat kan tataguyod kan sa iyang pamilya. Digdi ko po nahiling ang napakahalang papel na ginagampanan kan mga ama. The weight of the burden of being a father. Kaya di po kita mangalas na minsan ang mga ama tuninong, di nagigirong. Pero sa likod kayan, kadakol ng mga dinadarang problema sa saindang buhay. Pero dahil niya pinaparisa sa saindang pamilya. Dahil
habo niya na mag-worry ang sa iyang pamilya. Arog po kayan ang mga kadaklan sa mga ama. May dinadarang problema, minsan may minamati, pero ay pinaparisa dahil siya ang pinaggaro, siya ang harigi, sandigan, kan pamilya. Kaya maninigo sana na we make this day a lighter day for them, to assure them that we have our support for our fathers. Aramta na mantangyaon sinda, talagang sinda ang source kan satuyang kusog bilang sarong pamilya. Kaya nararapat sana na ididikarta ang aldaw na ini para sa sainda. Pero ang ebanghelyo sa nasatuyang nahinanyog, nagsasabi sa satuya na dai kita matakot. Kung satuyang babalikan ang enot na pagbasa, nagikan sa libro ni Propeta Isaías o Jeremias. Sabi ni Jeremias, pagkatakot sa palibot, pagkatakot sa palibot. Sa Ingles, terror on every side. Ano ining mga terror? Ano ang pinagre-representar kan mga terrors na ini? Mati ini ni Jeremias. Sa satong pagkabuhay, kadakol pong mga pressure. Yan ang realidad. Pressures. Bako lang ang mga ama. Kundi gabos kita nakakamati ning pressures. Kaya gwa po ning inapo na stress. No? May mga stress na dahil nakokontrol, mga stress na manageable, pero definitely terror, stress, pressures are real. Mga tunay na both visible and invisible. Mga pressure, no, maski imaginary. Yaon po yan sa satuya nakapalibot. Yan ang bot sabihon ni Jeremias. Kabali dyan ang financial stress. No? I myself, mati ko po habang satuyang pinag-aayos ang pinapakarhay ang eskwelahan. Mati ko po yan. No? With all the stress, sabi ko, both imaginary and real. Sa indong pamilya, nakakamati ka mo ng stress. Pwedeng iniisip mo, paano ka makakabayad sa kuryente, tubig, mga pang tuition, kan mga aki. Gabos po yan na mamate kan gabos. Pero ang ebanghelyo nagsasabi sa tuya, dahil ka mo matakot. Ang number one na dapat tang ipagsaalang-alang, be faithful to God. Maging maimbod ka mo sa indong pagtubod. Maging matanos. Do not be simply a secret Christians. Gusto ning kagurangnan na ipahayagtaan sa tuyang pagtubod at the housetops. Bako lang itong klase nin pagtubod na nasa hilom. Kundi pagtubod na nahahayag, maski sa tao kan mga stress, mga challenges sa pagkabuhay, may time pa kamo o tinatauan nindo ng atensyon ang kahalagahan kan sa indong pagtubod. Definitely, sa mga pagsubok niya to sa tuyang pagkabuhay, diyan talaga nahihiling ang satong pagtubod. Guran o kararom ang satuyang pagtubod. Bako sa mga panahon na okay ang gabos. Pero sa mga trials, sa satuyang pagkabuhay, diyan po nahiling, kung gurano kita nagsasarig sa mahal na Diyos. Ano daw kita nagsasarig sa mahal na Diyos? Why for some, stresses or pressures are so strong? Dahil may sindang defense. Why sindang mga defenses? Ano ang defense ta? May ibaan sa tuyang pagtubod, asin pagsarig sa mahal na Diyos. Sinasabi kan ebanghelyo
na maski ang mga nahuhulog na lignos o maya, aram kan kagurangnan. Kan mga panahon, ang mga lignos, garo itong mga the cheapest na gamgam, naghuhurulog sana, nagarumayo ning saysay, pinapabakal sa nasning manaro, o kaya 2 piso, o 5 piso, almost like mayo ning halaga. Pero sabi ning kagurangnan, mayo ning nahuhulog na maya o lignos na dai niya aram o dai niya tinutugutan. Maski ang bilang kan sa indong buhok, kung igwapa ka mo ning buhok, bilang po yan ning kagurangnan. Aram ning kagurangnan kung kamo kalbo. Aram yan. Kung paanong aram ning kagurangnan an sa indong mga worries every day. Aram niya kung anong oras ka mo nagmata pagkabanggi o kung pirang beses ka mo naghinguhan na magturog alagad ay nakakaturog dahil sa mga worries sa indong pagkabuhay. Sabi ning kagurangnan, dai ka mo matakot. Iyan ang tataramon kang banal na ebanghelyo. Dahil kung pinapahalagahan ng kagurangnan ang bawat lambang maya o lignos, much more kita bilang sa iyang mga aki. Kaya ang tataramon kan ebanghelyo mo yan, di ka mo matakot. Mas mahalaga ka mo kisa dakol na maya. Day ka mo matakot, mas mahalaga ka mo kisa dakol na maya. Digdi po nagkakaigwa kitang ning dakulang koneksyon sa mahal na Diyos. We are assured that maski nga ni kadakol kitang mga kinakahaditan sa pagkabuhay, pero sinasabi ning kagurangnan, you are safe. You are under my care. Just believe. Just strengthen your faith. Iyan po ang magpapapusog sa tuyang pagkabuhay. Bilang ama, bilang pamayonin pamilya, kadakol kitang mga inaagihan na mga kadipisilan sa satuyang pagkabuhay. Pero minsan, ang nawawara sa satuya, iyo ang pagsarig. Iniinota o nagsasarig kita minsan sa satuyang sadiring kusog, sa sadiring kakayahan. Kulang po ang satuyang lawas. Dawa mag-overtime kita, dakol kitang racket o sidelines. Dahil kakayahon ang kadakol na pressure. Kaya sabayan po niya to iyan in pagpamibi, padagos na pagsarig, asin pagtitiwala sa kakayahan kan mahal na Diyos. Iyan ang pinakaminsahe kan sa tuyang ebanghelyo. Mas mahalaga kamo. Mas malaga ang sa iyang mga pinili. Kung kita sinusugo ning kagurangnan para sa espesyal na misyon, lalo na bilang ama, sa iya man kitang sinusuportahan, kan sa iyang tabang asin grasya, tanganing magampanan niya to ang papel, ang misyon na pinagkatiwala sa to ning kagurangnan. Hagado niya to sa iya ang grasya asin kusog na kita magdanay, maging danay na pusog sa satuyang pagsarig asin pagtitiwala sa mahal na Diyos. Amen. Matindugpan nga po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Pinangidam huli ka na Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan,
nagtutukaw sa tuo kan Dios amang makakamhan. Halay duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tiripon bilang komunidad sa pagselebrar kan misteryo nin sa tong kaligtasan. Mamibi kita sa Dios Ama sagkod pa man na daing sukol sa pagkamot sa to ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin gabos na inapod na maggiya sa banwaan kan Dios, darahon ang katawuhan sa pagkamidbid asin pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, mag-ako kan grasya na atubangon na may pagkusugbuot an mga kadipisilan, huli kan sa tong pagtubod sa Dios na danay na nagsusurog sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga dukha, an mga inaapi, asin mga nabubuhay sa diklom nin pagkatakot, pagmakulgaan asin tabangan niya to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang asin mga biyadi, makamati kan nakakaumay na ranga na si Kristo sana an makakatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan na, huli sa mga paginguan ninda sa kinaban. Mag-ani kan premyo sa langit no nakadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa tong pamibi. Sa katuninungan nin sa tuyang puso asin isip, sa tuyang irani, sa kagurangnan, an sa tuyang mga kahagadan, urog na para sa tong mga ama, sa mga nagtalikod na sa kinaban na ini, mga ama na nasasakitan, sa saindang pagkabuhay, sa saindang relasyon, sa saindang urog na ang mga ama na nagtatrabaho sa ibang lugar, ang mga ama na naghelang, nag-aagi ning kasakitan, nalugod, iwaras sa inda ning kagurangnan ang grasya, tanganing senda magkaigwan ning kaumayan, katuninungan ning puso asin isip, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, langit nun, langit nun na Ama, ikaan burabod kang gabos na buhay, namibibi kami na paraon mo, an kadikluman nin karatan sa samong puso. Asin panoon mo kami kan kaliwanagan nin sa imong mga bendisyon, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matuko po. An liturhya kan Eucharistia, an pagdulot kan mga atang. Asin kagtao, gabos sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, nin mga karahayan na nakamtan. Gabos malaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo sa buhay na ini na imabilang ng mga biyaya, ano
Kagibo ang singkang taon, kabos ikinabugay mo. Tindog po. Maniligo, asin, magkanos na nanay, asin din sansain, magpasalamat. Kami sa imo, kami sa Magpamibig ka mga tugang tanan sa ko, asin sa idong atang, magkanigong akuan kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang sakripisyo ng pakipag-ulian asin pag-umaw. Asin barasa na kaming nalinigan kan gawi kaini. Magdulot nin pusong nakakapagayagaya sa imo. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniligasin dapat matanos na nakakaligtas, na kami danay as minsan sa magpasalamat sa imo kagurangnan. Diyos na makakamana din kasagkuran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon, hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na din kasagkuran. Kaya kay bakan mga angeles sa arkangeles, kay bakan mga tronos sa denominasyones, kay bakang gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Magluhod po kita. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ng gabos na kabanalan, kaya ning maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon. Nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaki niya asin tinao sa mga disipulos, na ansabi, magako ka magabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na sabi, magako ka magabos sa mag-inom kaini, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanan natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagroromdom kang sayang pagkagadan sa pagkabuhay luwat. Nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig ko mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom makagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa iyong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog, sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na akan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal apostoles, asing gabos sa santos, nagaytupa na kapagayagaya sa imo. Magkanig magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kaibanya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asing kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, as ipinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Sa mong kakanon sa araw-alaw, itaong mo sa muya nonya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Mga nagkakasala sa muya, asin pare kami ang narahas sa suko, kundi ang awa kami sa
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mga katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na Sesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinato ko sa Indo. Are pagilingaan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace. Peace be with you all. Magluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Magluhod po. Pamibi para sa hubiliyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, panunin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 na may kabangang siglo, ika ang samuyang naging pailihan. Sa lambang momento kan sa mong kasaysayan, an sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesu Kristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan sa mong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay nagapo. An henerasyon nin mga kapadean, relihiyoso asin mga laiko na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo an grasya na pangatamanan an mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na espiritu, baguha an sa mong mga puso, mantang kami nagaandam para sa hubiliyo. Gibuha kaming simbahan na sinudal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay, nadurungan. Palaada sa mo ang kalayo nin misyon sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot. Madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo sa mga jóvenes na iyon nagpaglaom kan sa mong simbahan. Ubanal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang pagirumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog nin pagtubod para sa samong komunidad asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinakban. O Maria, inang katipanan asin anggostya, pamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos, ang sagradong panahon na ini, nin biyaya. Amen. Matindog na po. Mawibi kita. Kagurangnan kaming binaago kan mga kakanon kan banal na hawak asin mahal na dugo, namimibi sa imong pagkaherak. Tanganing ang sineselebrar mi sa danay na kaludokan, makamtan mi sa tunay na pagtubos, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa nagkapirang anunsyo. Iga po kitang second collection para sa satuyang padagos na pagpakarhay, pagmantiner, kan mga pasilidades kan satuyang simbahan. Ikadua po, salamat sa gabos na nagsimbag sa pangapudan kan sa atong arsobispo na tabangan ang mga tugang niya itong naapektuhan kan makusog na linog sa Mindanao. Nakatipon po kita ng 26,770 sin ini po sa tuyang pinadara na duman sa Chancery para sa tangan ipadara sa Mindanao. Salamat po sa inyong limos kanakaaging Domingo. Ikatulo po, padagos niya itong ipangaji ang mga seminarista kan sa itong parokya, tabangan niya ito sinda sa indang mga pangangaipo. Ikaapat po, sa Petsa 4 asin 5 kan Hulyo, magkakaigwaliwat kita kan Parish Renewal Experience Seminar. Inimbitaran po itong daipa nag-undergo kang nasabing seminar to consider participating in this renewal experience seminar. Magdari na lang po sa sisayman na miyembro kan PREX para sa ibang kahaputan. Ikalima po, sa Hunyo 27, alaw na Sabado, ngunya na maabot na Sabado, magkakaigwa po nin pagtiripon ang representante kan mga barangay sa saradit na Kristiyanong komunidad. Inaapudan po ang mga barangay pastoral council officers na magpadara ng representative o coordinator kan
SKK o BEC, tangani po na ma-orient para sa padagos niya itong paghinguhan na imukna ang saradit na komunidad digdi sa tuyang parokya, sa tuya pong suportahan ang BEC program kan Archdiocese. Siring man po, siring nabanggit na po sa kapinaunan kang misa, igwaman pong pagtiripon ang mga magiging bagong miyembro kang Our Lady of Katipanan Association, sarong organisasyon na nakaipuan niya itong papusugon man, tanganing magkaigwa kita ning pusog na debosyon sa satuyang patrona Nuestra Señora de Katipanan, sa satuyang pag-andam kan satuyang kan sa iyang kapistahan sa Hulyo 28. Sa mga maabot na panahon, i-anunsyo po ang mga aktibidades para sa selebrasyon na ina. Mantangon yan po, nag-iikot po ang imahen ni Nang Katipanan asin kang Santa Cruz sa mga barangay. Ngunyan po, magkakaigwa kitang duang blessing, enot blessing ka mga birthday celebrants, magdigdi po sa inutan, and then kasunod po kayan, iyuman ang blessing kang mga ama, blessing of fathers. So mga birthday celebrants, mag-enot na po digdi sa inutan para sa pagbindisyon, and then magrani naman po sa mga ama para sa pagbindisyon. Birthday celebrants, magtindog na po kita. Igwa po na nagseselebrar ng kumpleanyo. Bendisyon para sa mga nagseselebrar kang kumpleanyo. Si mga fathers po, slowly na pong mag-uruinutan para sa blessing. Diyos Ama, kaglalang ni gabos na uya sa kinaaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat sa pag-umaw para sa imong regalo nin buhay, hinanyugaan sa mong pamibi, para sa matugang niya mong nagseselebrar kan sa inang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sindakan sa iyong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man ang sa indang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan, asin sa anuman nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Ininagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Bendisyon sa mga ama. Diyos Ama, kaglalang ning langit asin daga, kan itinaw mo ang sa imong aking si Jesus na sa iyang kagtubos. Pinili mo na ikatiwala mo sa pagmangno ni San Jose na siya ama. Hinahangad niya mo na bendisyon mo ang mga ama, nagkakatiripon ngunyan. Bendisyon mo sinda, tawan mo sinda ning kusog, hali sa banal mong espiritu, lugod ang pagkamot kan sa indang agom, maging maimbod, asin magkaigwang tiwala. Lugod makatugda sinda ning pamilya na yaon ang paghinguha sa pagtrabaho, asin sinda maging panalmingan sa kristyanong pagtubod. Tawan mo sinda ning kusog na hali sa imong ibanghelyo. Tanganing sinda mismo ang maging saksi ki Kristo sa iba. Ginigiramduman niya mo ngunyan ang mga ama na nagtatrabaho sa ibang nasyon na sinda nakasuhay sa pamilya, lugod, yaon sinda sa katuninungan asing katiwasayan sa indang pagkabuhay, sa lindong kan pangataman nin satong ina si Birhen Maria. Inihinagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Palakpakan ta ang mga fathers as in ang mga birthday celebrants. So, happy Father's Day and happy birthday sa mga birthday celebrants. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mo kan Diyos na makakamhan. Ano asin anaki, asin na Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Father's Day. Happy birthday and happy Father's Day. Pitongpulo may 5 taon sa tong ginigirumdom, ikan sa